Hai cakro bukro hai kang tini phaji narong bagai tam tubi phaji male ang tini tam khna rene tini hanyo he kok tang katal narong bagai o kok tang bu mungkai neng kerak do suwak neng kerak suwak sakerak kebang abai drak sakrak abai rong netu yang kasih neng kerak nei kok tang sekya tak kha phaji khna nya nya ke tini kok tang bu mung neng kerak borok ni bere borok botongo neng kerak nei borok no nugo neng ya kerecha saya kerecha serai okera jotono nengkhe suwak arakai koli jugni modu neng ya kerenya hasaka sadu khurisa nengkai powasa nengkai adiasa nengkai botol sa nengkai botuk sa nenggo bonono hino bumung neng kerak nengge pekai bo bodobik daba mapa siniya hiksa siniya neng tharmani bo taisari liyo bekra jengno yagrom muiruyo bekra jengno yagrom thairuyo khane di hinai dabi khlayo neng kerak neng reg neng na musung reg bihik besano bo pogreg neng mang no wa pisa khaka mutu bulai nyo kok na nyo solke bini bumung no hino neng kerak bati bogi phano manungo saksak neng kerak hinma kisani kokya neng ya khai tongai manya rang bai bonungo baki bonungo manya kha khogai nungo hopung sapung no mokol ki yogya suwak bo sari liya neng kerak rokni thak jorok kerei tema basala berei abonai hino bumung neng kerak man nengkha hinkai bo warak man neng ya hinkai tong sinai mogui tok borjak ahai leikhor nai chonui neng kerak rokni khobor bo nangya bahai thangrago labo lasiya sikro khunju kaiti kaitongo borobo khobor mano nai tongo nengna bo genang sana bo genang bunyingsai tong tika bo sekang nengna bo genang sana bo genang enggi tong sinai bo sekang nebe neng kerak sabo sakerak bunyi sekang no bo khuwa neng ma khnakai bo thasi thangka ulta gajakai khulum tongleikha kok samani bai munai mani bai supai tongleikha nokhabai habai neng thane sa thani no mabo manjakta borok hamya bai sukjai reijakta asukjat borok neng kerak rokni di thaibang ma khai bo bunyi thani horno horbatai salno salbatai nenggi mansugu hopung gelangai bonono hino bumung neng kerak bekra jengno tongsinai kebak hambai tini ni neng kerak ngekok tang orong pakai hambai cakrok bukrok dorong baheng jakha tenor te benai tong ni nasing tong ni tenor gani video na men bagun norong pai playa thak playa hambai riwa bye bye